Bien-aimés, bienvenue dans ce moment de prière. Si vous êtes ici aujourd'hui, ce n'est pas par hasard. Vous avez été conduits par une main invisible, celle de Dieu, car il veut vous parler, vous fortifier et agir dans votre vie. Ce temps n'est pas un temps ordinaire, c'est un rendez-vous divin où votre cœur, votre foi et votre voix s'unissent à une multitude d'autres croyants à travers le monde. Je vous invite à poser un geste simple mais puissant. Écrivez votre prénom dans les commentaires comme une marque de votre foi et de votre présence devant Dieu. Ce n'est pas juste une écriture, c'est une déclaration qui dit « Seigneur, je me tiens devant toi, me voici ». Et pendant que vous le faites, je vous encourage à cliquer sur « J'aime » pour dire au Seigneur « Je suis d'accord avec cette prière » et à partager cette vidéo avec quelqu'un que vous aimez. Parce que lorsque vous semez une bénédiction dans la vie d'un autre, vous ouvrez la porte à encore plus de bénédictions dans votre propre vie. À vous qui n'êtes pas encore abonnés, rejoignez dès maintenant cette grande famille de prières. Chaque jour, nous nous unissons dans la foi pour chercher la présence de Dieu et vous ne pouvez pas manquer ce que le Seigneur est en train de faire ici. Ensemble, nous grandissons, nous persévérons et nous voyons la main de Dieu transformer nos vies. Je sais que plusieurs d'entre vous traversent des moments difficiles. Certains portent des fardeaux lourds, d'autres cherchent des réponses, d'autres encore aspirent à la paix, à la guérison, à la restauration. Aujourd'hui, ce moment est pour vous. Déposez vos inquiétudes, laissez vos distractions et ouvrez votre cœur. Car lorsque nous prions ensemble avec foi, le ciel s'ouvre, les chaînes se brisent et des miracles commencent à se produire. Alors préparez-vous. Ce n'est pas un simple temps d'écoute, c'est un moment de connexion avec le Dieu vivant. Et si vous croyez que quelque chose de grand va se passer pour vous aujourd'hui, restez avec moi jusqu'à la fin, car cette prière peut être la clé qui ouvrira une nouvelle saison dans votre vie. Nous vivons en ce moment une période où plusieurs crises convergent. La crise humanitaire, les conflits armés, les calamités naturelles exacerbées par le changement climatique et les épidémies qui menacent la santé publique. Par exemple, l'Organisation mondiale de la santé signale qu'à Gaza, la crise sanitaire est gravissime. Beaucoup de blessés ne peuvent être soignés correctement. Les infrastructures sont détruites, les maladies se répandent. De même, plus de 300 millions de personnes dans le monde auront besoin d'assistance humanitaire cette année à cause des impacts des guerres, de la sécheresse, de la faim. Ces réalités ne sont pas seulement des informations dans les journaux. Elles sont le poids que des milliers de familles portent quotidiennement, la peur, la douleur, l'incertitude. Et la tentation est grande de se replier sur soi-même, de céder au découragement, de laisser l'indifférence s'installer. Mais nous sommes appelés à être une voix d'espérance. Même quand tout semble sombre, Dieu reste souverain. Il appelle ses enfants à prier, à interposer la foi entre les ténèbres et la lumière, à croire que rien n'est impossible pour celui qui tient l'univers dans ses mains. C'est pourquoi ce matin, je veux que nous prions fermement pour les malades, pour les peuples en guerre, pour ceux qui manquent d'eau, de nourriture, de soins, pour ceux qui ont perdu leur maison ou leur sécurité. Que Dieu entende notre cri collectif, qu'il vienne à la rescousse. Prions pour la paix et la guérison du monde, Éternel notre Dieu. Toi qui règnes du haut des cieux et dont le trône est établi pour l'éternité, nous venons encore à toi, non pour murmurer nos plaintes, mais pour élever nos voix dans une prière d'intercession pour le monde entier. Regarde, Seigneur, la terre que tu as créée avec amour, mais qui gémit aujourd'hui sous le poids du mal, de la douleur et du désespoir. Les guerres ravagent les nations,
La haine déchire les peuples. La peur divise les familles. Des enfants pleurent dans les rues sans abri. Des mères crient dans le silence des deuils. Des pères perdent courage devant l'incertitude. Les hommes ont bâti des murs au lieu de ponts, des frontières au lieu d'alliances et des armes au lieu de prières. Mais toi, Seigneur, tu n'as pas changé. Ton amour demeure et ton désir est de voir la paix régner sur toute la terre. Ô Dieu de miséricorde, regarde nos blessures, regarde nos divisions, regarde nos folies. Nous t'implorons. Guéris notre monde malade. Guéris la terre souillée par la haine et la corruption. Guéris les cœurs infectés par l'orgueil et l'indifférence. Guéris les familles éclatées par les querelles et les trahisons. Guéris les peuples meurtris par les injustices et les guerres, car toi seul es le médecin suprême des nations. Nous te prions, Seigneur, pour les dirigeants. Inspire leur cœur de sagesse et de droiture. Fais-leur comprendre que gouverner, ce n'est pas dominer, mais servir. Souffle sur eux ton esprit de justice et de compassion, afin qu'ils recherchent non leur gloire personnelle, mais le bien commun. Qu'ils écoutent la voix des faibles, qu'ils se souviennent des pauvres, qu'ils honorent la vérité plutôt que le pouvoir. Seigneur, regarde aussi tes enfants dispersés dans le monde, ceux qui souffrent à cause de leur foi, ceux qui sont persécutés dans le silence des prisons ou des rues. Donne-leur la force de tenir bon. Fais briller sur eux la lumière de ton réconfort, et que leur courage devienne un témoignage pour ce monde sans espérance. Nous te prions, Seigneur, pour les cœurs blessés, ceux qui ont perdu un proche, ceux qui traversent la maladie, ceux qui se sentent abandonnés ou inutiles. Pose ta main douce sur leur âme fatiguée. Essuie leurs larmes et rends-leur la joie de vivre. Car une seule touche de toi suffit pour transformer la douleur en paix, la nuit en aurore. Ô Seigneur, répands ton esprit sur les hôpitaux, sur les champs de bataille, sur les foyers, sur les écoles, sur les rues. Que là où il y a la peur, la foi prenne racine. Que là où il y a la haine, l'amour s'épanouisse. Que là où il y a le désespoir, l'espérance renaisse. Car toi, Seigneur, tu es le Dieu qui relève les ruines et qui restaure les âmes brisées. Nous t'invoquons aussi pour notre terre, Seigneur. Elle souffre sous le poids de nos excès et de notre négligence. Les forêts brûlent, les rivières s'assèchent, les saisons changent. Mais nous croyons que ton esprit peut renouveler la création. Fais que les hommes comprennent que la terre est un don sacré et non un objet à détruire. Donne à chacun la conscience de la responsabilité envers la nature que tu nous as confiée. Seigneur, fais tomber une pluie de guérison sur les nations. Guéris les blessures du racisme, de l'injustice, de la violence. Guéris les blessures invisibles que portent tant de jeunes écrasés par la peur de l'avenir. Guéris les blessures des anciens, fatigués d'avoir espéré sans voir le changement. Guéris les blessures de l'Église, afin qu'elle soit un instrument d'unité et non de division. Et maintenant, Seigneur, nous déclarons avec foi, le monde ne sera pas englouti par les ténèbres, car ta lumière se lève. La haine ne triomphera pas, car ton amour est plus fort. La mort ne régnera pas, car le Christ a vaincu la mort. Et la peur ne dominera pas, car nous marchons sous la bannière du roi des rois. Alors, Seigneur, que ton esprit souffle sur nos nations comme un vent nouveau, qu'il balaye la corruption, la peur, les mensonges et les manipulations, qu'il restaure la paix dans les cœurs, dans les foyers, dans les gouvernements, et que ton nom, ô Éternel, soit glorifié dans tous les continents, des montagnes de l'Afrique aux plaines de l'Amérique, des îles du Pacifique aux terres de l'Europe, jusqu'aux confins de la terre, où ton règne s'établira pour toujours. Oui, Seigneur, que vienne le temps de la guérison, que s'élève un chant de paix, de pardon et d'amour parmi les peuples, que chacun se souvienne que nous sommes frères et sœurs,
enfants d'un même Père, et que le monde, voyant ta gloire se manifester, sache que tu es le seul vrai Dieu, plein de grâce, de justice et de vérité. Prions pour la justice, la solidarité et la provision divine, Éternel notre Dieu, Créateur du ciel et de la terre. Toi qui sièges au-dessus des puissances visibles et invisibles, nous élevons vers toi nos cœurs remplis d'espérance. Tu es le Dieu de justice, celui qui voit les injustices cachées derrière les rideaux du pouvoir, celui qui entend les gémissements des opprimés, des affamés, des sans-abri et des oubliés. Nous venons devant toi, non pas en accusateurs, mais en enfants brisés, qui cherchent la restauration de ton royaume ici-bas. Regarde, Seigneur, les déséquilibres de ce monde. Les richesses s'accumulent entre quelques mains, tandis que des foules entières peinent à trouver de quoi vivre. Des enfants naissent dans la guerre, alors que d'autres grandissent dans l'indifférence. Les faibles sont écrasés par les systèmes. Les justes sont persécutés pour leur intégrité, et les voix de vérité sont souvent étouffées par le bruit du mensonge et de la corruption. Mais tu as dit dans ta parole, « Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Alors, Seigneur, rassasie-nous de ta justice. Nous t'invoquons pour que ton esprit souffle dans les cœurs des dirigeants de nos nations, que les trônes du mensonge soient renversés et que la lumière triomphe des ténèbres. Que ceux qui gouvernent cessent de chercher leur gloire et commencent à chercher le bien commun. Donne-leur la crainte de ton nom, la sagesse de Salomon et la compassion du Christ. Qu'ils comprennent qu'un peuple ne se nourrit pas seulement de pain, mais aussi de dignité et de vérité. Seigneur, restaure dans nos sociétés l'esprit de solidarité. Aide-nous à nous voir les uns les autres comme des frères et des sœurs, et non comme des rivaux. Brise le mur de l'individualisme, l'orgueil des nations, la froideur des cœurs. Apprends-nous à partager, à secourir, à tendre la main au lieu de détourner le regard. Souffle sur nos communautés un vent nouveau, où la compassion devient naturelle, où la bienveillance devient une habitude, où l'amour remplace la haine. Seigneur, nous t'apportons aussi nos besoins quotidiens, car tu es le Dieu qui pourvoit. Ton Fils nous a enseigné à prier. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Oui, Père, donne à ton peuple de quoi vivre dignement. Ouvre les portes de l'emploi à ceux qui cherchent avec honnêteté. Bénis les entrepreneurs intègres, les travailleurs acharnés, les mères qui luttent pour nourrir leurs enfants, les pères qui peinent mais ne renoncent pas. Fais pleuvoir ta provision sur les foyers qui manquent. Et surtout, enseigne-nous à reconnaître ta main même dans les petites choses. Seigneur, fais taire la peur du lendemain, car beaucoup sont accablés par les dettes, les charges, les incertitudes économiques. Mais toi, tu as dit, ne vous inquiétez pas du lendemain, car votre Père céleste sait de quoi vous avez besoin. Alors, nous déposons nos soucis à tes pieds. Nous croyons que là où il n'y a rien, tu peux créer quelque chose. Là où les portes sont fermées, tu peux en ouvrir d'autres. Là où la pauvreté règne, tu peux instaurer l'abondance spirituelle et matérielle. Ô Dieu de justice, délivre-nous des structures qui asservissent et redonne au monde le sens du partage. Que dans chaque église, chaque maison, chaque ville, s'élève une génération de croyants qui vivent selon la justice du royaume. Une génération qui ne tolère pas la corruption, qui parle au nom des sans-voix, qui agit avec droiture et compassion. Que les chrétiens redeviennent la lumière du monde et le sel de la terre, non pas seulement par leurs paroles, mais par leurs œuvres. Nous te prions aussi pour les artisans de paix, les bénévoles, les missionnaires, les médecins, les enseignants,
tous ceux qui se donnent pour le bien des autres. Renouvelle leur force, Seigneur. Donne-leur la joie de voir le fruit de leur dévouement. Et pour ceux qui sont découragés, qu'ils entendent aujourd'hui cette voix du ciel leur dire « Ne crains pas, car je suis avec toi. » Seigneur, toi qui as nourri la foule avec 5 pains et 2 poissons, multiplie nos ressources afin que nous soyons aussi des instruments de ta providence. Apprends-nous à ne pas gaspiller, mais à partager, à ne pas craindre le manque, mais à vivre dans la confiance, à ne pas thésauriser, mais à donner avec foi, sachant que rien n'échappe à ton regard. Et quand la nuit de l'injustice semblera trop longue, rappelle-nous que ton soleil se lèvera toujours. Rappelle-nous que le cri des pauvres monte jusqu'à ton trône. Rappelle-nous que ton royaume n'est pas une utopie, mais une promesse certaine. Car un jour, la vérité éclatera, les larmes seront essuyées, les injustices réparées, et la paix régnera sans fin. Alors, Seigneur, fais de nous les témoins de cette espérance. Que notre foi ne soit pas passive, mais agissante. Que nos mains construisent ce que nos lèvres prient. Que nos vies deviennent un écho vivant de ton amour. Prions pour le réveil, restauration et lumière pour les nations. Seigneur éternel, toi qui es le commencement et la fin, toi qui tiens le monde entre tes mains puissantes, nous venons encore devant toi, non comme des étrangers, mais comme tes enfants. Nos genoux se ploient et nos cœurs s'inclinent, car nous reconnaissons que, sans toi, nous ne sommes rien. Le monde a cherché des solutions dans la science, dans la politique, dans la richesse, mais sans toi, tout s'effondre. Les hommes ont bâti des tours d'orgueil, mais elles ne touchent pas le ciel. Les nations ont mis leur confiance dans des armes, mais elles n'apportent que la peur et les larmes. Seigneur, reviens régner au milieu de ton peuple. Fais tomber les barrières entre les peuples, les religions, les classes sociales. Donne à chacun la conscience que nous sommes une seule humanité, façonnée par tes mains, dépendante de ton souffle. Rappelle au monde que sans l'amour, toute gloire est vaine, et sans la justice, tout pouvoir est fragile. Père, nous te confions les nations déchirées par la haine et la division. Nous t'invoquons pour les pays rongés par les guerres civiles, la corruption, la pauvreté et la peur. Établis ton trône de justice au milieu d'eux. Que le cri des innocents atteigne tes oreilles et que ton esprit descende comme une pluie de grâce sur les ruines du monde. Là où le sang a coulé, fais germer la réconciliation. Là où la haine a grandi, fais éclore le pardon. Là où la désespérance règne, fais jaillir l'espérance. Ô Seigneur, regarde nos enfants. Ils grandissent dans un siècle sans repère, un monde qui glorifie le mensonge et dénigre la vérité. Le modernisme a remplacé la foi, la technologie a pris la place de la sagesse, et beaucoup vivent sans but, sans paix, sans espérance. Mais toi, Seigneur, réveille cette génération. Donne-lui une soif de pureté, un amour de la vérité, un feu qui brûle pour ta gloire. Qu'ils deviennent les porteurs d'un renouveau spirituel, les bâtisseurs d'un monde nouveau où ton nom sera exalté. Saint-Esprit de Dieu, souffle sur la jeunesse, souffle sur les familles, souffle sur les dirigeants, souffle dans les églises endormies, souffle dans les cœurs refroidis, rallume le feu de la prière, le zèle de la sainteté, la passion de la parole. Que tes enfants ne se contentent plus d'un christianisme de surface, mais qu'ils marchent dans la puissance et la vérité. Brise les chaînes du compromis, du péché caché, de l'hypocrisie religieuse. Délivre-nous de la tiédeur et rends-nous brûlants pour toi, Seigneur. Et tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre, nous croyons à la lumière. Nous croyons que ton royaume s'avance, que ton évangile triomphe,
que les nations plieront le genou devant le nom de Jésus-Christ. Nous croyons à un temps où la gloire du Seigneur remplira la terre comme les eaux couvrent la mer. Nous croyons à un réveil mondial, à une visitation du Saint-Esprit, à un renouveau de foi, de puissance et d'amour. Oui Seigneur, que ce souffle commence ici, maintenant, dans nos vies, dans nos familles, dans nos maisons, dans nos pays. Fais de nous des instruments de paix, des porteurs de lumière, des témoins fidèles. Donne-nous la force de résister à la peur, au doute, au découragement. Quand le monde nous dit de nous taire, donne-nous la voix du courage. Quand les ténèbres nous encerclent, fais briller en nous ta lumière. Quand les tempêtes se lèvent, sois notre ancre et notre refuge. Père, bénis nos nations, que les gouvernements soient guidés par la sagesse et non par l'avidité. Que la vérité éclate dans les médias, que la justice triomphe dans les tribunaux, que la paix règne dans les rues et que ton esprit règne dans les cœurs. Délivre les peuples de la peur, des crises économiques, de la confusion spirituelle. Envoie tes anges pour protéger nos frontières, nos écoles, nos familles, nos églises. Fais taire les voix de la division et fais entendre la mélodie de l'unité. Et Seigneur, avant que ce jour ne se termine, que toute la terre sache que tu règnes encore. Règne sur les nations, règne sur les cœurs, règne sur les gouvernements, règne sur les générations futures. Nous t'appartenons, Seigneur. Nous te confions notre monde, nos douleurs, nos rêves et nos combats. Transforme nos blessures en miracles, nos larmes en témoignages, nos déserts en jardins fleuris. Car nous croyons, Seigneur, que la dernière parole t'appartient. Et cette parole, c'est victoire. Victoire sur le mal, victoire sur la peur, victoire sur le péché, victoire sur la mort. Que ton règne vienne, que ta gloire se manifeste, que ton nom soit élevé au-dessus de tous les noms aujourd'hui, demain et pour l'éternité. Prions pour la paix et la guérison du monde, Éternel notre Dieu, toi qui règnes du haut des cieux et dont le trône est établi pour l'éternité, nous venons encore à toi, non pour murmurer nos plaintes, mais pour élever nos voix dans une prière d'intercession pour le monde entier. Regarde, Seigneur, la terre que tu as créée avec amour, mais qui gémit aujourd'hui sous le poids du mal, de la douleur et du désespoir. Les guerres ravagent les nations, la haine déchire les peuples, la peur divise les familles. Des enfants pleurent dans les rues sans abri, des mères crient dans le silence des deuils, des pères perdent courage devant l'incertitude. Les hommes ont bâti des murs au lieu de ponts, des frontières au lieu d'alliances et des armes au lieu de prières. Mais toi, Seigneur, tu n'as pas changé. Ton amour demeure et ton désir est de voir la paix régner sur toute la terre. Ô Dieu de miséricorde, regarde nos blessures, regarde nos divisions, regarde nos folies. Nous t'implorons. Guéris notre monde malade. Guéris la terre souillée par la haine et la corruption. Guéris les cœurs infectés par l'orgueil et l'indifférence. Guéris les familles éclatées par les querelles et les trahisons. Guéris les peuples meurtris par les injustices et les guerres, car toi seul es le médecin suprême des nations. Nous te prions, Seigneur, pour les dirigeants. Inspire leur cœur de sagesse et de droiture. Fais-leur comprendre que gouverner, ce n'est pas dominer, mais servir. Souffle sur eux ton esprit de justice et de compassion, afin qu'ils recherchent non leur gloire personnelle, mais le bien commun.
qu'ils écoutent la voix des faibles, qu'ils se souviennent des pauvres, qu'ils honorent la vérité plutôt que le pouvoir. Seigneur, regarde aussi tes enfants dispersés dans le monde, ceux qui souffrent à cause de leur foi, ceux qui sont persécutés dans le silence des prisons ou des rues. Donne-leur la force de tenir bon. Fais briller sur eux la lumière de ton réconfort, et que leur courage devienne un témoignage pour ce monde sans espérance. Nous te prions, Seigneur, pour les cœurs blessés, ceux qui ont perdu un proche, ceux qui traversent la maladie, ceux qui se sentent abandonnés ou inutiles. Pose ta main douce sur leur âme fatiguée. Essuie leurs larmes et rends-leur la joie de vivre. Car une seule touche de toi suffit pour transformer la douleur en paix, la nuit en aurore. Ô Seigneur, répands ton esprit sur les hôpitaux, sur les champs de bataille, sur les foyers, sur les écoles, sur les rues. Que là où il y a la peur, la foi prenne racine. Que là où il y a la haine, l'amour s'épanouisse. Que là où il y a le désespoir, l'espérance renaisse. Car toi, Seigneur, tu es le Dieu qui relève les ruines et qui restaure les âmes brisées. Nous t'invoquons aussi pour notre terre, Seigneur. Elle souffre sous le poids de nos excès et de notre négligence. Les forêts brûlent, les rivières s'assèchent, les saisons changent. Mais nous croyons que ton esprit peut renouveler la création. Fais que les hommes comprennent que la terre est un don sacré et non un objet à détruire. Donne à chacun la conscience de la responsabilité envers la nature que tu nous as confiée. Seigneur, fais tomber une pluie de guérison sur les nations. Guéris les blessures du racisme, de l'injustice, de la violence. Guéris les blessures invisibles que portent tant de jeunes écrasés par la peur de l'avenir. Guéris les blessures des anciens, fatigués d'avoir espéré sans voir le changement. Guéris les blessures de l'Église, afin qu'elle soit un instrument d'unité et non de division. Et maintenant, Seigneur, nous déclarons avec foi, le monde ne sera pas englouti par les ténèbres, car ta lumière se lève. La haine ne triomphera pas, car ton amour est plus fort. La mort ne régnera pas, car le Christ a vaincu la mort. Et la peur ne dominera pas, car nous marchons sous la bannière du roi des rois. Alors, Seigneur, que ton esprit souffle sur nos nations comme un vent nouveau, qu'il balaye la corruption, la peur, les mensonges et les manipulations, qu'il restaure la paix dans les cœurs, dans les foyers, dans les gouvernements, et que ton nom, ô Éternel, soit glorifié dans tous les continents, des montagnes de l'Afrique aux plaines de l'Amérique, des îles du Pacifique aux terres de l'Europe, jusqu'aux confins de la terre, où ton règne s'établira pour toujours. Oui, Seigneur, que vienne le temps de la guérison, que s'élève un chant de paix, de pardon et d'amour parmi les peuples, que chacun se souvienne que nous sommes frères et sœurs, enfants d'un même Père, et que le monde, voyant ta gloire se manifester, sache que tu es le seul vrai Dieu, plein de grâce, de justice et de vérité. Prions pour la justice, la solidarité et la provision divine, Éternel notre Dieu, Créateur du ciel et de la terre. Toi qui sièges au-dessus des puissances visibles et invisibles, nous élevons vers toi nos cœurs remplis d'espérance. Tu es le Dieu de justice, celui qui voit les injustices cachées derrière les rideaux du pouvoir, celui qui entend les gémissements des opprimés, des affamés, des sans-abri et des oubliés. Nous venons devant toi, non pas en accusateurs, mais en enfants brisés, qui cherchent la restauration de ton royaume ici-bas. Regarde, Seigneur, les déséquilibres de ce monde. Les richesses s'accumulent entre quelques mains, tandis que des foules entières peinent à trouver de quoi vivre. Des enfants naissent dans la guerre, alors que d'autres grandissent dans l'indifférence. Les faibles sont écrasés par les systèmes, les justes sont persécutés pour leur intégrité, et les voix de vérité sont souvent étouffées par le bruit du mensonge et de la corruption. Mais tu as dit dans ta parole, « Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice,
car ils seront rassasiés. Alors, Seigneur, rassasie-nous de ta justice. Nous t'invoquons pour que ton esprit souffle dans les cœurs des dirigeants de nos nations, que les trônes du mensonge soient renversés et que la lumière triomphe des ténèbres. Que ceux qui gouvernent cessent de chercher leur gloire et commencent à chercher le bien commun. Donne-leur la crainte de ton nom, la sagesse de Salomon et la compassion du Christ. Qu'ils comprennent qu'un peuple ne se nourrit pas seulement de pain, mais aussi de dignité et de vérité. Seigneur, restaure dans nos sociétés l'esprit de solidarité. Aide-nous à nous voir les uns les autres comme des frères et des sœurs, et non comme des rivaux. Brise le mur de l'individualisme, l'orgueil des nations, la froideur des cœurs. Apprends-nous à partager, à secourir, à tendre la main au lieu de détourner le regard. Souffle sur nos communautés un vent nouveau, où la compassion devient naturelle, où la bienveillance devient une habitude, où l'amour remplace la haine. Seigneur, nous t'apportons aussi nos besoins quotidiens, car tu es le Dieu qui pourvoit. Ton Fils nous a enseigné à prier. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Oui, Père, donne à ton peuple de quoi vivre dignement. Ouvre les portes de l'emploi à ceux qui cherchent avec honnêteté. Bénis les entrepreneurs intègres, les travailleurs acharnés, les mères qui luttent pour nourrir leurs enfants, les pères qui peinent mais ne renoncent pas. Fais pleuvoir ta provision sur les foyers qui manquent. Et surtout, enseigne-nous à reconnaître ta main même dans les petites choses. Seigneur, fais taire la peur du lendemain, car beaucoup sont accablés par les dettes, les charges, les incertitudes économiques. Mais toi, tu as dit, ne vous inquiétez pas du lendemain, car votre Père céleste sait de quoi vous avez besoin. Alors, nous déposons nos soucis à tes pieds. Nous croyons que là où il n'y a rien, tu peux créer quelque chose. Là où les portes sont fermées, tu peux en ouvrir d'autres. Là où la pauvreté règne, tu peux instaurer l'abondance spirituelle et matérielle. Ô Dieu de justice, délivre-nous des structures qui asservissent et redonne au monde le sens du partage. Que dans chaque église, chaque maison, chaque ville, s'élève une génération de croyants qui vivent selon la justice du royaume. Une génération qui ne tolère pas la corruption, qui parle au nom des sans-voix, qui agit avec droiture et compassion. Que les chrétiens redeviennent la lumière du monde et le sel de la terre, non pas seulement par leurs paroles, mais par leurs œuvres. Nous te prions aussi pour les artisans de paix, les bénévoles, les missionnaires, les médecins, les enseignants, tous ceux qui se donnent pour le bien des autres. Renouvelle leur force, Seigneur. Donne-leur la joie de voir le fruit de leur dévouement. Et pour ceux qui sont découragés, qu'ils entendent aujourd'hui cette voix du ciel leur dire « Ne crains pas, car je suis avec toi. » Seigneur, toi qui as nourri la foule avec 5 pains et 2 poissons, multiplie nos ressources afin que nous soyons aussi des instruments de ta providence. Apprends-nous à ne pas gaspiller, mais à partager, à ne pas craindre le manque, mais à vivre dans la confiance, à ne pas thésauriser, mais à donner avec foi, sachant que rien n'échappe à ton regard. Et quand la nuit de l'injustice semblera trop longue, rappelle-nous que ton soleil se lèvera toujours. Rappelle-nous que le cri des pauvres monte jusqu'à ton trône. Rappelle-nous que ton royaume n'est pas une utopie, mais une promesse certaine. Car un jour, la vérité éclatera, les larmes seront essuyées, les injustices réparées, et la paix régnera sans fin. Alors, Seigneur, fais de nous les témoins de cette espérance. Que notre foi ne soit pas passive, mais agissante. Que nos mains construisent ce que nos lèvres prient. Que nos vies deviennent un écho vivant de ton amour. Prions pour le réveil
restauration et lumière pour les nations. Seigneur éternel, toi qui es le commencement et la fin, toi qui tiens le monde entre tes mains puissantes, nous venons encore devant toi, non comme des étrangers, mais comme tes enfants. Nos genoux se ploient et nos cœurs s'inclinent, car nous reconnaissons que, sans toi, nous ne sommes rien. Le monde a cherché des solutions dans la science, dans la politique, dans la richesse, mais sans toi, tout s'effondre. Les hommes ont bâti des tours d'orgueil, mais elles ne touchent pas le ciel. Les nations ont mis leur confiance dans des armes, mais elles n'apportent que la peur et les larmes. Seigneur, reviens régner au milieu de ton peuple. Fais tomber les barrières entre les peuples, les religions, les classes sociales. Donne à chacun la conscience que nous sommes une seule humanité, façonnée par tes mains, dépendante de ton souffle. Rappelle au monde que sans l'amour, toute gloire est vaine, et sans la justice, tout pouvoir est fragile. Père, nous te confions les nations déchirées par la haine et la division. Nous t'invoquons pour les pays rongés par les guerres civiles, la corruption, la pauvreté et la peur. Établis ton trône de justice au milieu d'eux. Que le cri des innocents atteigne tes oreilles et que ton esprit descende comme une pluie de grâce sur les ruines du monde. Là où le sang a coulé, fais germer la réconciliation. Là où la haine a grandi, fais éclore le pardon. Là où la désespérance règne, fais jaillir l'espérance. Ô Seigneur, regarde nos enfants. Ils grandissent dans un siècle sans repère, un monde qui glorifie le mensonge et dénigre la vérité. Le modernisme a remplacé la foi, la technologie a pris la place de la sagesse, et beaucoup vivent sans but, sans paix, sans espérance. Mais toi, Seigneur, réveille cette génération. Donne-lui une soif de pureté, un amour de la vérité, un feu qui brûle pour ta gloire. Qu'ils deviennent les porteurs d'un renouveau spirituel, les bâtisseurs d'un monde nouveau où ton nom sera exalté. Saint-Esprit de Dieu, souffle sur la jeunesse, souffle sur les familles, souffle sur les dirigeants, souffle dans les églises endormies, souffle dans les cœurs refroidis, rallume le feu de la prière, le zèle de la sainteté, la passion de la parole. Que tes enfants ne se contentent plus d'un christianisme de surface, mais qu'ils marchent dans la puissance et la vérité. Brise les chaînes du compromis, du péché caché, de l'hypocrisie religieuse. Délivre-nous de la tiédeur et rends-nous brûlants pour toi, Seigneur. Et tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre, nous croyons à la lumière. Nous croyons que ton royaume s'avance, que ton évangile triomphe, que les nations plieront le genou devant le nom de Jésus-Christ. Nous croyons à un temps où la gloire du Seigneur remplira la terre comme les eaux couvrent la mer. Nous croyons à un réveil mondial, à une visitation du Saint-Esprit, à un renouveau de foi, de puissance et d'amour. Oui, Seigneur, que ce souffle commence ici, maintenant, dans nos vies, dans nos familles, dans nos maisons, dans nos pays. Fais de nous des instruments de paix, des porteurs de lumière, des témoins fidèles. Donne-nous la force de résister à la peur, au doute, au découragement. Quand le monde nous dit de nous taire, donne-nous la voix du courage. Quand les ténèbres nous encerclent, fais briller en nous ta lumière. Quand les tempêtes se lèvent, sois notre ancre et notre refuge. Père, bénis nos nations. Que les gouvernements soient guidés par la sagesse et non par l'avidité. Que la vérité éclate dans les médias. Que la justice triomphe dans les tribunaux. Que la paix règne dans les rues et que ton esprit règne dans les cœurs. Délivre les peuples de la peur, des crises économiques, de la confusion spirituelle
Envoie tes anges pour protéger nos frontières, nos écoles, nos familles, nos églises. Fais taire les voix de la division et fais entendre la mélodie de l'unité. Et Seigneur, avant que ce jour ne se termine, que toute la terre sache que tu règnes encore. Règne sur les nations, règne sur les cœurs, règne sur les gouvernements, règne sur les générations futures. Nous t'appartenons, Seigneur. Nous te confions notre monde, nos douleurs, nos rêves et nos combats. Transforme nos blessures en miracles, nos larmes en témoignages, nos déserts en jardins fleuris. Car nous croyons, Seigneur, que la dernière parole t'appartient. Et cette parole, c'est victoire. Victoire sur le mal, victoire sur la peur, victoire sur le péché, victoire sur la mort. Que ton règne vienne, que ta gloire se manifeste, que ton nom soit élevé au-dessus de tous les noms aujourd'hui, demain et pour l'éternité. Bien-aimés dans le Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais souvenez-vous, la présence de Dieu ne s'arrête jamais. Là où vous êtes, dans votre maison, dans votre chambre, dans votre lieu secret, le Seigneur continue d'agir. Car sa parole déclare « Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde ». Continuez à marcher dans la paix que Dieu vous donne. Continuez à garder la foi, même au milieu des épreuves. Continuez à chercher la face du Seigneur chaque jour, car ceux qui l'attendent renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Je vous encourage, frères et sœurs, à rester fermes dans la prière, constants dans la louange, persévérants dans la foi. Car nous savons qu'au temps fixé, le Seigneur accomplira ses promesses dans vos vies. Ce que vous lui avez confié aujourd'hui dans la prière, il est fidèle pour l'accomplir. Recevez maintenant la bénédiction du Seigneur. Que sa paix vous accompagne dans vos nuits et dans vos jours. Que sa main puissante vous protège et vous élève. Que sa lumière éclaire vos pas et chasse toute obscurité. Que le Saint-Esprit remplisse vos cœurs d'une nouvelle force, d'un nouvel élan, d'une joie profonde que nul ne peut ravir. N'oubliez jamais que vous n'êtes pas seul. L'Éternel des armées marche avec vous, et sa grâce est suffisante pour chaque journée. À vous qui m'écoutez, je vous invite à demeurer connectés dans la prière, à partager cette communion avec d'autres, afin que plus d'âmes soient fortifiées et restaurées. Si cette prière a touché votre cœur, gardez-la précieusement, méditez-la encore, et continuez à élever vos voix vers le ciel. Que la gloire, l'honneur et la majesté reviennent au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen et Amen.